Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара ҟәшаҿы аус адырулоит анхарҭа аҭыԥ аҟынтәи маӡала иӡаны атәым мазара ргеит ҳәа зыгәҩара рымоу Ԥачлиа Анрик Лоренц-иԥеи Оганиан Рафик Каро-иԥеи рганахьала ихацырку ашьаус. Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭел иасны адырра ҟаҵан, ВИЕМ иахьаҵанакуа астудентцәа рыхьӡ зху амҩаҟны анхарҭа аҭыԥ аҟынтәи маӡала амазара шгаз азы. Уахь инеиз аоперативтә усҭҵааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит зхаҭара шьақәыргылам ахаҿқәа астудентцәа рымҩаҟны рыҟазаара аан анхарҭа аҭыԥ иҩналаны атәым мазара шырӡаз. Аҳәса рԥараҭрақәа ҩба, урҭ ирҭан 108 000 мааҭ аԥареи абанктә картеи. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаанкыланы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь инаган ҩыџьа атәылауаа, акриминалтә хдырра змоу Ԥачлиа Анрик Лоренц-иԥеи Оганиан Рафик Каро-иԥеи, аҵыхәтәан зыӡбахә ҳәоу ацәгьоуцәа риерархиа аҟны ахылаԥшҩы ҳәа дыԥхьаӡоуп. Атәылауаҩ Оганиан ҩыџьа ашаҳаҭцәа аалархны имҩаԥгаз агәаҭараан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа идырбалеит 15 000 мааҭ аԥареи абанктә картақәеи зҭаз аԥараҭрақәа ҩба. Ԥачлиа хаҭала иеимдараан иԥшааны илган ҩ-комплект аҳәса рлымҳареиқәа. Имҩаԥгаз заанаҵтәи ауслыргара иаанарԥшит, аамҭак азы арҭ атәылауаа ВИЕМ ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҟны Кортуа ихьӡ зху амҩаҟны игылоу ахатәы ҩны иҩналаны ишырӡаз ахьымаҭәа ҩ-комплект иҩежьыз аиха иалхыз алымҳареиқәа, 35 000 мааҭ иаԥсаз абанк картақәа фба, 18 000 мааҭ аԥара анаҩс дара ацәгьоура аҭыԥ аҟынтә еилкаам ахырхарҭала ибналеит. Ацәгьоура иуит ҳәа зыгәҩара рымоу атәылауаҩ Ԥачлиа хьырхәрас дырбаандаҩуп, атәылауаҩ Оганиан жәабран 17 рзы Аҟәатәи аӡбарҭа қәҵарала хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Аӡбарҭа Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ уи ирбаандаҩразы азыҳәа мап ацәнакит. Аусҭҵаара иацҵоуп.